Lain naman nga mga tips ang mahatag ta sa inyo and I hope nga makabulig naman ni, no? So ang subong tang content is entitled Smooth Transactions kung magkadto magkita sa mga public or private offices. So klaruhon ko lang mga boss, hindi gini siya mga prescribed person. Lain man na iyang mga cases ng emergency, no? For example, health, no? It's different story. But amo ni siya yung naging basis ko man every time may ana ko yung transactions nga mga katuan. So technically mga boss, this is based on my experience and observation. I'm encouraging you to please visit my channel. So follow and subscribe. So Tips Channel by Boss Gu. Okay? Para updated ka mo sa ating mga future tips. So mga boss, hindi na tayo magpadugay, no? Ang first kong tip na ihatag sa inyo kung may aramay ka mo transactions is to know your purpose. Ang purpose or goal ta sa pagkagusay sa ka-office. But dapat mga boss ang maging ang first na i-consider. Okay? Kaya ang tares ko yung advice is naka-base na siya sa kung ano ang purpose ta sa pagkadto ta sa isa ka office. Okay? Kung ang purpose mo man lang niya is to inquire, so I'm telling you, dasig na na. No? You can ask anyone na nakatransact na in that certain office. Ay, nakasave ka time, no? However, kung ang mga reason mo is even deeper, ma-process ka permit, maparenew ka license, process ka passport, okay, mapag-verify ka, ma-open ka account sa bank, or even mag-loan ka, babe. So usually, they really require your presence. So it means na makadto ka gidya sa office. So may mga inquiry nga pwede lang yung ipadala. Pwede lang through text, no? Through email. Pero kung ikaw yung personal yung makadto, at least ang mga questions mo gid, ang mga pangduwa-duwa mo, no, masabat gini ang mga boss. Okay? So again, number one tayo consider is anong purpose ta. Second tip na ma-share ko sa inyo mga boss is time or timing. So, ang oras is another important factor every time may arat ang transaction. So, you can go on time, which is very good. Pero kung magpalit ka, I think you are sending a very negative vibe, no? So, sa nahambal ko na gina, may mga transaction nga pwede lang inquiry. So, klasig lang na yan. Pero kung importante ka tama, so ina yan, kinahanglan mo gina magkagto. So, isa kong ka-experience is that naagyan ko mag-process. So, pa-file pa lang ko board. So, ang natabo to, I have to stay sa amo tong office transaction. That time bilaw ay pailang pumalakad. I don't know, subok ko na bago na hopefully na change. No? So we have to stay there for 3 days. So imagine the agony that we have to endure nga ginatawag. No? Ay, grabe, 3 days ka to, mapila ka. Kulat ka naman kung natawag na number mo. So mga amo na sa mga boss, you consider it again. It's very vital sa mga transactions. So the majority gani sa mga offices, sa pagkabalo ko yan, no? Usually mga public offices yan. Daw halos the same lang ng ilang mga rush hours or rush periods. Inabalang daw sako din sila. So may ara yan pag magkadto ka Monday, damo na tao until Wednesday na siya. Pag magkadto ka naman Thursday until Friday, medyo slight na duty ng mga tao. Pag magto ka hapon, ang balong kanila yan, cut off time na. Hindi ka na nila makater. So may ara naman yan kung makadto ka naman aga, late naman sila ma-open. Kay lain-lain man kisabi. So you have to wait mo, no? Kung saan ugi dyan ma-open. So kung makadto ka naman lunch break, so happy na natabo da ang person nga imutan ikadtuon, mag-lunch break pod. Okay? So mga mga boss, timing is very important. If you think mga boss nga ang kadtuan mo nga office is very busy, sakto, no? So may I suggest nga kadto ka earlier. But don't forget to bring food, no? Or mamahaw ka, you bring food, water, kay kabudlay nga magpila ka nga gutom and tuhaw. And importante man mga boss nga hibaluan naton ang weather condition. Kay may ara tis ang gakatabo diri sa aton hindi di ulan, for example. Tapos naman niya sa kadtuan tayo ala ang po. So amo na i-consider tama na. Okay? The third boss is what to bring. So, anong pwede tadalo? Okay? So, usually, nakadepende gina mga boss sa kung ano ang purpose. Tapos, nahamba ko nagina, kung ang purpose is to inquire, I think daw, ang dalalon ta sina is slightly to none, no? Daw wala ka ginadalon, pwede mo lang gani pamangkot, no? So, through text or someone nga nakatransact na or email. But, kung mas serious naman niya, so, damo ka ginadalon mga boss. Let us say, sa nahamba ko na, example tagi ng PRC, maparinyo ka, process ka passport, for example, also. Business permit, no? So, ma-open ka account sa bangko or even gani iya ma-process ka visa. Okay? Sample lang nila sa mga offices. Damo gito gina-require and you have to bring them. Mayara yung gamay lang ang requirements but ato yung mga na-mention to, damo gina sila ginapangita. So, once may transaction ka nang amo na, please mga boss, dalon mo ginang tanan mo, mga documents nga na list gina, no? Checklist. Dalon mo gina sila tanan. And also, don't forget to bring your primary IDs kay ginapangita man nila. Kung layo naman ang kantuan mo mga boss, so please, no? Dala ka gid extra money kay kabudlay nga mag-transact ka or mag-process ka nga wala ka extra money. Sa mga senior citizens na naman, may I suggest nga please paupod ka mo sa mga bata nyo or sa mga apo nyo kung may transaction ka mo. Kay kabudlay gid ka tama, labi na subong ang budol, di ba? So base nga biktima kita. And please also, what to bring, no? You have to bring your confidence.
enough confidence nga mamangkot ka bala kung hindi mo paswito ang lugar, hindi mo paswito ang proseso, hindi gid maguyuya mga boss ako pumangkot. Fourth advice nga mahatag ko sa inyo mga boss is ang formata. Una gid na lang to mga boss ang postura kag pormada ta. So labi na kung matuunan mo ang mga judgmental nga mga accommodating officers or security guards. So matabo sinaya, ma-judge ka gid nila yan no, based sa imong postura. So mind you mga boss, ang careful lang gid sa aton nga mga attire kung may ara kita nga mga transactions. Ang last kong tip nga ma-advise sa inyo is for you to be mindful of your attitude. First, ang aton attire gahatag na impression. But ang pamangkot dira kung aton bala attire ga-speak sa aton attitude. So may mga naga-transact na kung taon mo daw ka simple lang sa forma but they know the basic courtesy. Good morning, good afternoon, thank you, excuse me. So very good sa mga tao nga mo ni. May ara naman niya kung mag-transact as in ma-consider mo gid nga pormada, no? Wearing expensive clothes, wearing a lot of jewelries, but then these people sometimes, again sometimes lang, not all, okay? Amo ni mga tao nga daw basic na courtesy wala bala daw hindi ka balo no. For example matubang nilang mga guardia accommodating officers wala lang okay dining amo ni gadiretso lang din question. So again you start with basic courtesy no, excuse me, good morning, hi, hello. In that way naghahatag ka impression nga you are the type of person very respectful kag hindi kayo do authoritative nga nagkadto dira sa office. Need mo gid magdala enough nga confidence para makapamangkot ka kag hindi ka magyauya. So once you have the confidence, please observe sa mga basic man yung courtesy, di ba? So hindi kita magpamahal-mahal o magkinikal kung magkatok sa mga offices, no, private man or public. No? Kung mag-transact kita nga man, you are sending a very negative energy sa sina nga office. Kaya I'm telling you, sometimes ang ating mga transactions are not successful because also of our aura. Okay? Because also of our attitude. Okay? So, be kind. So, kung ara ka yan, nangayaw ka lang o ganis sulit ka na ng kantong office, you have enough reason to be kind, no? So, try to converse sa mga matupad mo da transact or sa mga accommodating officers dira. You establish rapport, di ba? Mangumusta ka or simple nga pamangkot, nakapamahaw na ka mo, okay, napakamuti. So, anong kulang sa imo or pwede ka pamangkot about papers ko, kung anong mahambal mo diri. Things like that. In that way, nakagain ka enough friends at the same time, they will have an impression to you nga okay kagid siya tao. Okay? Kasi mahatag ko sa inyo, so kamay pa makabulig na sa mga future transactions niyo, no? So, again, hindi maging siya 100% accurate. It's based on my experience, no, and observation. Kag hopefully nga mo-click man na sa inyo. So, please follow our channel, no? Tips channel by Boss Go. So, please hit like, follow, and subscribe para updated naman kamo sa ating mga future mga videos. And, hatagan tanadaan ko mga idea, ang next mga video will be an appreciation video sa aton nga mga school teachers, both private and public, kay lapit na lang aton nga World Teachers Day. Okay? So, that's all for now mga boss. So, good luck, kag halong kamo always.